2025 kum November tha ni 19 ni, Nilai ni, nisim tha an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun Samlate a ngui 6, a ngui no 4 pan 10. Hong paitan a hong hutan Topa awng, nong hesuahna tawh thihna pan hong suatahtan. Mithi khua-ah nang hong kiphawk ngawl hi. Tua munah nang kuamah in hong pawh thei ngawl hi. Khuangaihna tawh ka zawmcip hi. Zansimin ka kakana in ka lupna kawtcip hi. Ka lukham thitui in tuam hi. Khua ka mu thei takbua hi. Ka ngalte vawtna in ka kakana in ka mit bol hi. No a ngilote kei kung pan kihiam vun. Ka Topa in ka kana hong za hi. Hu ngenin ka kana ama in hong ngai a, ka thungetna hong zo tu hi. Ka ngalte in ngallel maizumna het uh hi. Thakhat thu hi biaibuai in amate kinotkiah tu hi. Hu ngenin ka kana ama in hong ngai a, ka thungetna hong zo tu hi. Samlate a ngui 6, a ngui no 9. Thu ngen pai in aituam tupna project nasepna sia phatah piang thei ngawl hi. A siamtute in a suah thei ngawl thute ngen a, kei zong lungmangin ka thinkiam hi. A masa bel ka vawhtu sia taisan lel tu a, ka sepsa teng a tu thaman nga ngawl tu ka hi hi. Amate tawh maisang na siamkhawm thei tu keah ahi zong phiat tu ahi hi. Tua zawh ciang tu dong Pathian tung thu ngen ngawl lai ni ziam ci-in ngaihsutna khat hong tum hi. Ka lu khuatin Pathian mun huna ka nget ngawl hun lam ka phawh hi. Tua ahi kom thu ka ngen hi. Thakhat thu in ka thin nuam zaw pai hi. Bangmah kikhial ngawl a, nasep nopna sia thatona in om lai hi. Ahi zong thin nopna in hong uap hi. Tasia ciang Pathian kungah ka tawlngah thei tu sia ka he a, ka vawh thei theampo vawh tu a, ama tungah a piang tute nusiat tu ahi hi. David zong hih bangmah in thuah a, Pathian tungah a launate le a thinbotnate ap hi. Samlate a ngui 6 sungah a ngalte i lauthawn tawntungnate ah a thin uhnate at masa hi. Ahi zong Pathian kung pan huna a nget laiteng a thin muang kih hi. Topa in ka auna aw hong za zo hi. Topa in ka thungetna hong sang hi, ci hi. Pathian i hun le lampi sungah suatahna tuh ahina thuman sia lametna tawh hong theng tu hi. Thungetna sia i nopsahna tuh hi ziau ngawl hi. Ahi zong ama hun le lampi tawh hong hu tu a, a vanglian a thahat mahmah khat tawh kipeh awna ahi hi. Lel kisa in thinkiam ni ziam? Thu ngen in, Pathian in hong za hi. Tuni-in bang buaina le thinkimna maingat ni ziam? Pathian mun na ap theihna tu koi bang nangma kiphawhsah ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, ka thungetna nong zah hu in lungdam ing. Thinnopna hong pia in, bang hang ziam cih leh ka buainate a ithuai na vanglian khut sungah kong nusiat thei hun lam ka he hi.